Dalam perjalanan ke kota Yerusalem, Yesus menyuruh dua daripada murid-muridnya untuk pergi ke satu tempat untuk melepaskan seekor keldai. Ayat rujukan kita terdapat dalam Zakaria 9 ayat 9. Bergembiralah wahai putri Sion, bersoraklah wahai putri Yerusalem. Lihat, rajamu datang kepadamu. Dia adil, pembawa kemenangan, dia rendah hati, dan menunggang seekor keldai muda. Hampir setengah daripada Markus bab 11 menceritakan bagaimana Yesus mengutus dua orang murid-muridnya ke sebuah kampung yang berdekatan untuk mendapatkan seekor keldai, untuk dia menunggang keldai itu ke kota Yerusalem. Mengapakah Markus menghabiskan begitu banyak masa untuk menceritakan kisah tentang keldai ini? Ada dua jawaban untuk pertanyaan ini. Yang pertamanya ialah, kisah ini menunjukkan bahwa Yesus itu adalah seorang nabi yang istimewa. Yang kedua ialah, kedatangan Yesus ke Yerusalem telah dinubuatkan oleh Nabi Zakaria, dan rujukannya itu terdapat dalam ayat ini tadi, Zakaria pasal 9 ayat 9 dan 10. Dua ayat tadi berbicara tentang raja yang menunggang keldai memasuki kota Yerusalem. Ayat-ayat ini juga mengingatkan satu peristiwa ketika Raja Salomo memasuki Yerusalem dengan menaiki seekor keldai. Sebagaimana tercatat dalam 1 Raja-Raja 1 ayat 32 sampai 48. Pada masa itu, Adonia, saudara kepada Salomo, coba merampas takhta. Tetapi raja pada waktu itu, yaitu Raja Daud, memerintahkan supaya Salomo ditabalkan sebagai Raja Yehuda. Kira-kira 500 tahun sebelum Yesus dilahirkan, Nabi Zakaria telah menubuatkan tentang kedatangan seorang raja ke kota Yerusalem. Kegenapan nubuatan ini dicatatkan oleh Markus. Pada waktu itulah rahasia misi Yesus telah berakhir. Jika sebelum ini dia melarang orang untuk memanggil ataupun memberitahu orang lain bahwa dialah Mesias itu, ketika dia masuk ke Yerusalem dengan menunggang seekor keldai, dia membiarkan orang ramai menyambutnya sebagai raja yang dijanjikan itu. Mari kita berbicara sedikit tentang kota Yerusalem. Kota Yerusalem dibina di atas bukit-bukit yang tingginya kira-kira 2.400 kaki dari paras laut. Dan pada zaman Yesus kira-kira 40 hingga 50 ribu orang tinggal di kota itu. Tetapi jumlah ini akan bertambah setiap kali perayaan pesta Paskah. Dan biasanya ini berlaku pada musim bunga, yaitu pada bulan Mac, ujung bulan Mac dan juga permulaan bulan April. Nah, luas kota Yerusalem ini kira-kira 250 ekar. 37 ekar dari keluasan ini adalah tapak bait suci. Dan tapak bait suci itu terletak di bukit-bukit dalam kota itu, dan tempat inilah tempat yang paling indah dan paling penting dalam kota Yerusalem. Yesus memasuki kota Yerusalem itu dari arah timur, dan dia telah menuruni Bukit Zaitun dan memasuki kota itu melalui pintu gerbang emas. Dari pintu gerbang emas, dia masuk ke kota itu dan terus pergi ke bait suci. Semua orang di kota itu sangat teruja, sangat gembira ketika Yesus masuk ke kota Yerusalem. Mereka mengikuti dia dan berseru, "Hosana, Hosana, Hosana."
Kata Hosana ini dalam bahasa aslinya bermaksud selamatkan sekarang ataupun save now. Tetapi kemudian penggunaan kata Hosana ini bermaksud puji Tuhan. Yesus masuk ke kota Yerusalem dan menunjukkan kepada semua orang bahwa dialah raja mereka. Tandanya ialah dengan menaiki keldai. Itulah sebabnya Markus secara spesifik mencatatkan peristiwa ini dengan melibatkan seekor keldai. Dan ini mengingatkan juga kepada semua orang tentang peristiwa di mana Salomo ketika dia masuk ke kota Yerusalem dahulu, dia juga menaiki keldai sebelum dia ditabalkan menjadi raja. Tempat yang pertama Yesus pergi setelah dia masuk ke kota Yerusalem ialah Bait Suci. Dan setelah memasuki Bait Suci, dia bersama-sama dengan ke-12 muridnya keluar dan pergi ke sebuah tempat yang disebut Betania. Ramai orang di kota Yerusalem pada waktu itu sangat gembira. Kedatangan Yesus di kota Yerusalem pada hari itu merupakan satu kegembiraan bagi semua orang. Tetapi sahabat-sahabat semua, kegembiraan ini bakal berubah pada hari berikutnya. Apakah yang telah terjadi pada hari esoknya? Teruskan mengikuti rancangan ini bersama Firman setiap hari.